la primera gota cayó como un presagio. Al principio, nadie en la sabana sospechó lo que estaba por venir, solo era lluvia, algo que en tiempos de sequía incluso parecía bendición. Pero pronto, esas gotas aisladas se transformaron en un martilleo constante, un tamborileo interminable que se desató sobre la tierra sin tregua. Un día entero pasó sin que el cielo se abriera, luego otro, y después otro más. La lluvia no conocía pausa ni descanso, como si el propio cielo se hubiera roto en 1000 pedazos y ahora se desangrara sobre la vasta llanura. El aire, cargado de humedad, se volvió pesado, casi imposible de respirar. El olor de la tierra mojada, normalmente fresco y vivificante, pronto se tornó fétido, mezclado con el barro podrido y la vegetación arrancada de raíz. Los truenos retumbaban como cañonazos lejanos, estremeciendo hasta las entrañas de los animales más acostumbrados al estruendo de la naturaleza. Cada destello de relámpago pintaba el horizonte de un blanco cegador, revelando por breves segundos un paisaje irreconocible, un mar de agua marrón donde antes había hierba dorada y senderos firmes. Los ríos, que alguna vez habían sido caminos de vida, se desbordaron sin compasión. Sus cauces se multiplicaron como serpientes furiosas, invadiendo cada rincón, arrastrando ramas, árboles, piedras y cualquier ser vivo que no pudiera escapar a tiempo. El rugido del agua no era solo un sonido, era una presencia aplastante que dominaba todo, un coro aterrador que borraba cualquier otra voz de la sabana. Los animales, desconcertados, trataban de adaptarse a aquel infierno líquido. Antílopes corrían en manadas desesperadas, pero el agua les cortaba el paso como muros invisibles. Jirafas, impotentes en su altura, se agrupaban en islas de tierra que se achicaban con cada hora, sus largos cuellos estirados al máximo buscando un horizonte que ya no ofrecía refugio. Incluso los elefantes, los titanes de la sabana, se tambaleaban contra la fuerza de las corrientes, protegiendo a sus crías entre trompas y patas que a duras penas se mantenían firmes. El caos tenía una música propia. Se escuchaban chillidos lejanos de aves arrastradas por el viento, el bramido de bestias que luchaban contra el agua, el golpeteo de ramas desgajadas que chocaban contra troncos caídos. Cada sonido era un recordatorio de que la sabana había dejado de ser territorio de caza y supervivencia, y ahora se había convertido en un escenario de catástrofe. Pero entre todo ese estrépito, había algo aún más inquietante, el silencio repentino de quienes habían sido devorados por la tormenta. Aquí y allá, entre los gritos, se abrían huecos de un silencio profundo, como si la vida misma se apagara de golpe en algún rincón invisible. Ese vacío helaba más que el trueno, porque era la confirmación de que muchos no sobrevivían al diluvio. La sabana ya no era sabana. Era un océano embravecido, impredecible, que borraba caminos, borraba hogares, borraba recuerdos. Bajo la lluvia, la tierra misma parecía llorar, incapaz de ofrecer cobijo a quienes la habitaban. Y en medio de ese escenario apocalíptico, entre relámpagos y ríos desatados, un pequeño corazón palpitaba con fuerza. Un cachorro de león, apenas una chispa de vida en medio del caos, se convertiría pronto en el centro de un relato que nadie creería posible. En medio de aquel diluvio interminable, donde la tierra parecía deshacerse bajo la fuerza del agua, una figura minúscula trataba de resistir. Entre charcos convertidos en riachuelos y corrientes que devoraban todo a su paso, un cachorro de león de apenas 4 meses luchaba por mantenerse en pie. Su pelaje, normalmente esponjoso y claro, estaba pegado a la piel en mechones oscuros, chorreando agua helada que le calaba hasta los huesos. Cada paso que daba hundía sus patas en el barro, y el peso del agua lo hacía tambalear como si cargara con un mundo demasiado grande para él. Sus ojos, enormes y brillantes como 2 lunas apagadas, se movían inquietos de un lado a otro. Había miedo, sí, pero también algo más, una alerta instintiva que le impedía rendirse, una chispa de coraje heredada de una especie acostumbrada a reinar en la sabana. El pequeño respiraba con dificultad, sus costillas marcándose bajo el pelaje empapado, su pecho subiendo y bajando a un ritmo frenético. Pero no corría para salvarse a sí mismo. Algo había perforado el estruendo del agua,
un sonido más débil que un suspiro, y sin embargo más poderoso que cualquier trueno. Era un gemido. Agudo, frágil, roto por el miedo. El tipo de sonido que solo una cría podía producir, un llamado desesperado que no conocía palabras pero que gritaba lo más esencial: ayúdame. El cachorro de león se detuvo, sus orejas giraron como rádares, temblando con la lluvia que no cesaba de golpearlo. El corazón le dio un vuelco. No estaba solo en aquel infierno líquido. Había otro pequeño, perdido como él, clamando por una salvación que parecía imposible. Su instinto lo empujaba a avanzar. Tropezó, cayó de bruces en el barro, y aún así se levantó. Sus patas cortas apenas le permitían avanzar contra la corriente que le llegaba hasta el pecho, pero sus ojos fijos, tensos y decididos, lo guiaban. No entendía de especies, ni de fronteras entre presas y depredadores. Solo sabía que alguien lloraba con el mismo miedo que ardía en su propio corazón. Y esa certeza, ese eco de vulnerabilidad compartida, lo impulsaba a seguir adelante. La tormenta rugía como un monstruo implacable, el barro lo arrastraba hacia abajo, las corrientes amenazaban con derribarlo, pero el pequeño león no se detuvo. Cada paso era una victoria contra la naturaleza desatada. Cada respiración, un recordatorio de que aún estaba vivo. Y en la distancia, cada vez más claro, aquel gemido seguía llamando, insistiendo como un faro de angustia en medio de la oscuridad. El cachorro levantó la cabeza, los ojos entrecerrados por la lluvia. Y entonces lo vio, una silueta diminuta sobre una roca aislada, atrapada en el centro del torrente. Era otro pequeño, empapado, aferrado con uñas desesperadas a la piedra resbaladiza. En ese instante, el miedo del león se transformó en algo distinto. Ya no temblaba solo por el frío o la tormenta, sino por la certeza de que su destino estaba entrelazado con el de aquel ser que pedía auxilio en la mitad del caos. Ese rugido pequeño, quebrado y tembloroso que apenas se escuchaba entre los truenos, se convirtió en la brújula que cambiaría el rumbo de su vida. El rugido ahogado lo guió entre la cortina interminable de lluvia hasta que, entre relámpagos que partían el cielo en dos, la escena se reveló ante sus ojos diminutos. Allí, en medio del torrente marrón que había devorado senderos, árboles y pastizales, una roca solitaria resistía como un islote condenado. Sobre ella, temblando como una hoja sacudida por el viento, estaba el origen de aquel lamento, un cachorro de leopardo, aún más pequeño que él. Su pelaje manchado, que en otras circunstancias brillaría como un tapiz de oro y sombras, estaba empapado, apelmazado contra la piel hasta perder su esplendor. Las diminutas garras del leopardo se aferraban al filo resbaladizo de la roca, chirriando contra la superficie húmeda como si cada arañazo fuese el último intento de anclar la vida a la tierra. Sus ojos, oscuros y brillantes, reflejaban una mezcla de terror y agotamiento absoluto. Cada ola que golpeaba la piedra lo zarandeaba, arrancándole un maullido débil, un llamado desesperado a una madre que no aparecía por ningún lado. La ausencia era un vacío más grande que la tormenta. No había silueta protectora entre las sombras de la ribera, no había rugido adulto abriéndose paso entre la lluvia. Quizás había sido arrastrada por la corriente, quizás había huido, quizás había quedado atrapada en otro rincón del diluvio. El hecho era cruel y evidente, el pequeño estaba solo, condenado a luchar contra una fuerza que ni siquiera un adulto habría podido resistir. El cachorro de león observaba con el corazón golpeando en su pecho como un tambor. El agua le golpeaba el rostro, los ojos le ardían de lluvia y barro, pero no apartaba la mirada de esa figura encogida que luchaba contra lo inevitable. Lo separaban apenas unos metros de corriente, pero esa distancia era un abismo imposible. Cada ola que rompía contra la roca levantaba espuma y lodo que casi arrancaban al leopardo de su refugio. Por momentos, el cachorro manchado resbalaba hasta quedar colgado de una sola pata, su cuerpecito columpiándose sobre la nada. El león rugió un sonido breve, más un sollozo que un rugido real, como si quisiera responder al llamado del otro. Era un intento de decir, no estás solo. Pero,
¿Qué podía hacer? Sus patas pequeñas no soportarían el río, sus músculos no bastaban para nadar contra una corriente que podía devorar incluso a un búfalo adulto. El dilema era insoportable, la impotencia de ver la tragedia frente a sus ojos y no tener forma de detenerla. Entonces, un relámpago iluminó el agua turbia, y bajo la superficie, una sombra oscura, enorme, comenzó a moverse. No era la madre leopardo, no era ayuda. Era otra presencia. Una amenaza antigua que siempre había habitado en los ríos africanos, paciente y mortal. El lomo acorazado de un cocodrilo emergía apenas, cortando la corriente como una daga. Su cabeza se asomaba en silencio, los ojos dorados brillando con un fulgor frío, observando tanto al leopardo atrapado como al cachorro de león que temblaba en la orilla. El corazón del pequeño se contrajo de miedo. Lo que estaba viendo era imposible, cruel y decisivo. El cachorro manchado, aferrado a la roca, no solo peleaba contra la tormenta, ahora peleaba contra el depredador más temido del río. El agua parecía tener vida propia, como si la tormenta le hubiera insuflado un alma feroz y destructiva. Pero en medio de ese caos líquido, se deslizaba algo aún más temible, un cuerpo oscuro, alargado, que apenas rompía la superficie con una cresta dentada. El lomo del cocodrilo emergía y desaparecía como un recuerdo siniestro, avanzando en silencio, con la paciencia helada de un depredador que no necesita apresurarse porque sabe que, tarde o temprano, todo caerá en sus fauces. Los ojos del reptil, dos esferas doradas que brillaban entre la espuma, se fijaron primero en la cría de leopardo, que colgaba de la roca exhausta. Cada ola que lo sacudía parecía empujar al pequeño más cerca del destino fatal. Luego, como atraído por una fuerza invisible, el cocodrilo giró apenas la cabeza, y su mirada se cruzó con la del cachorro de león en la orilla. Fue un instante breve, pero bastó para helar la sangre del pequeño. Esa mirada no contenía odio ni furia, era pura indiferencia, el reflejo milenario de una criatura diseñada únicamente para cazar y sobrevivir. El leoncito tembló. Todo en su instinto gritaba lo mismo: huye. Escápate ahora, antes de que esos ojos te elijan a ti como la siguiente presa. El barro bajo sus patas se deslizaba hacia el agua, como invitándolo a caer, y el rugido distante de los truenos parecía marcar un conteo regresivo. Podría haberse dado la vuelta, correr hacia cualquier refugio seco, esconderse hasta que la tormenta pasara. Nadie lo culparía, era solo un cachorro, débil, empapado, con las patas cortas y el corazón palpitando al borde del colapso. Pero no lo hizo. Algo dentro de él, algo más fuerte que el miedo, lo mantuvo clavado en el sitio. Cada quejido del leopardo en la roca lo atravesaba como una lanza. Era un llanto que no permitía indiferencia, que lo obligaba a enfrentar un dilema imposible: salvar su propia vida o arriesgarlo todo por alguien que ni siquiera pertenecía a su especie. El cocodrilo avanzaba despacio, midiendo la distancia. Su cola se agitaba con una fuerza brutal, cortando la corriente como un látigo submarino. Cada metro que ganaba era un recordatorio de lo insignificante que era un cachorro frente al poder de un depredador adulto. Y sin embargo, allí estaba el león, respirando entrecortado, los ojos bien abiertos, luchando contra el impulso de girar y escapar. En su interior, una chispa de coraje creció. Quizás no entendía de compasión, ni de valentía, ni de heroísmo como lo entendemos los humanos. Pero sí entendía de soledad. Y aquel lamento en la roca, aquel cuerpo tembloroso que se aferraba a la vida con uñas diminutas, era un espejo de sí mismo. Ambos eran crías perdidas en un mundo desatado. Ambos pedían un milagro. El dilema era insoportable. Huir y salvarse, dejando que la corriente y el cocodrilo reclamaran al leopardo, o dar un paso hacia lo desconocido, enfrentando el miedo más profundo que había conocido en sus pocos meses de vida. El cachorro de león se erizó, el agua hasta el pecho, la lluvia cayendo como agujas sobre su pelaje. Y entonces, contra todo instinto, hizo lo impensable: no huyó. El agua helada le llegaba hasta el pecho,
y el barro le arrastraba las patas con cada corriente, pero el pequeño león no retrocedió. En medio del rugido del río y los truenos que desgarraban el cielo, se alzó torpemente sobre sus patas traseras. Su cuerpo empapado temblaba de frío y miedo, la melena incipiente pegada al rostro como un manojo de hilos oscuros. Con un gesto instintivo, casi imposible de concebir en un animal tan joven, juntó sus patas delanteras contra el pecho, como si rezara. Fue un movimiento torpe, desbalanceado, pero cargado de una fuerza invisible. Sus ojos, grandes, brillantes, se clavaron en los del cocodrilo que avanzaba desde la corriente. Era una súplica muda, un ruego desesperado que parecía atravesar la barrera entre especies, entre depredador y presa, entre vida y muerte. No había rugido, no había amenaza. Solo una plegaria hecha carne en un cachorro que no tenía nada más que ofrecer que su vulnerabilidad. Y entonces ocurrió algo inexplicable. El mundo, que segundos antes era un caos de agua, viento y relámpagos, pareció detenerse. El rugido de la tormenta se volvió un murmullo lejano, el río perdió su estrépito, y hasta el aire pesado quedó en suspenso, como si toda la sabana contuviera la respiración. Los ojos dorados del cocodrilo se encontraron con los del cachorro de león, y en esa mirada, el tiempo se congeló. El silencio era tan profundo que hasta la lluvia parecía caer en cámara lenta. Era un instante irreal, casi sobrenatural, en el que no había presa ni cazador, ni cadenas alimenticias ni instintos asesinos. Solo dos criaturas enfrentadas en la orilla de lo imposible, uno implorando, el otro decidiendo. El pequeño león, con las patas unidas en aquella oración improvisada, no sabía si su gesto tenía algún sentido. Pero en su interior algo latía con una convicción extraña, que la vida podía depender no solo de la fuerza, sino también de la súplica, del reconocimiento mutuo. Y el cocodrilo, inmóvil, lo miraba con una quietud que desafiaba todo lo conocido, como si aquel gesto hubiera tocado una fibra enterrada en lo más profundo de su ser ancestral. Ese instante, suspendido en la tormenta, fue el filo exacto donde la historia dejó de ser un relato de muerte para transformarse en la posibilidad de un milagro. El agua hervía a su alrededor, cargada de barro y ramas que golpeaban como lanzas arrastradas por la corriente. El cocodrilo avanzó con una majestuosidad aterradora, cada movimiento de su cola partía el río en dos, y cada zancada de su cuerpo escamoso parecía inevitable, como si el destino mismo se acercara. El cachorro de león seguía erguido en su torpe oración, temblando de frío y miedo, convencido de que aquel sería el final. Pero entonces ocurrió lo impensable. En lugar de girar hacia él, el reptil desvió su trayectoria hacia la roca donde el pequeño leopardo se aferraba con uñas sangrantes. La corriente rugía contra la piedra, lista para arrancar al cachorro manchado de su refugio, y fue en ese instante cuando las fauces más temidas del río se abrieron, no para destruir, sino para salvar. Con un gesto sorprendentemente delicado, el cocodrilo atrapó al leopardo por la nuca, igual que una madre levantaría a su cría. El cuerpo tembloroso quedó suspendido en el aire, y la mandíbula que tantas veces había arrancado la vida de presas adultas ahora se convertía en un refugio inesperado. La corriente lo golpeaba con furia, pero el reptil nadó firme, atravesando las aguas turbulentas como un coloso que desafiaba la tormenta misma. El cachorro de león lo observaba desde la orilla, sus ojos brillando con lágrimas y asombro. Cada segundo parecía un sueño imposible, el depredador ancestral, el cazador sin misericordia, avanzando contra la corriente no para alimentar su hambre, sino para entregar vida. El agua estallaba en espuma alrededor de su cuerpo, los rayos iluminaban sus escamas verdosas, y en su mandíbula aún cerrada con cuidado, el pequeño leopardo se agitaba, vivo. Finalmente, la bestia alcanzó la orilla. Con un movimiento lento, casi reverente, depositó al cachorro manchado sobre el barro húmedo, lejos del alcance del río. El leopardo tosió, expulsó agua de sus diminutas fosas nasales, y su pecho comenzó a subir y bajar en un ritmo frenético pero lleno de vida. El cocodrilo no esperó reconocimiento. Permaneció un instante, sus ojos dorados fijos en el cachorro de león, que lo miraba aún con las patas unidas en ese gesto imposible.
Entre ambos se creó un puente invisible, un pacto silencioso en el que no había depredador ni presa, solo seres vivos compartiendo la misma tormenta. Luego, sin un sonido, la criatura se deslizó de nuevo al río, desapareciendo bajo la superficie como si nunca hubiera estado allí. Solo quedaron las ondas en el agua y dos cachorros empapados, uno rayado y otro manchado, temblando juntos en el barro, testigos de que incluso en la boca de la muerte puede nacer la misericordia. El barro húmedo temblaba bajo las diminutas patas del cachorro de león mientras corría los últimos pasos hacia el pequeño leopardo, que yacía sobre la orilla, empapado y jadeante. Su cuerpo temblaba como una hoja arrancada por el viento, los costados subían y bajaban con espasmos torpes, pero estaba vivo. Un maullido débil escapó de su garganta, y fue respondido de inmediato por un gemido ronco del león, un sonido que no era rugido ni lamento, sino pura liberación. El cachorro dorado se dejó caer a su lado, su pelaje chorreando agua y barro, y lo tocó suavemente con la nariz. El leopardo respondió con un movimiento casi imperceptible, un intento de acurrucarse, de buscar calor en medio de aquel frío mortal. Entonces ocurrió algo que ningún instinto depredador pudo impedir: los dos pequeños, distintos en sangre y especie, se acurrucaron uno contra el otro, temblando al unísono. Era el abrazo de dos sobrevivientes que habían encontrado refugio en la vulnerabilidad compartida. El cachorro de león cerró los ojos un instante, apoyando la cabeza sobre el lomo manchado de su nuevo compañero. En medio de la tormenta, de la furia del río y del rugido del cielo, allí había nacido un instante de paz imposible. El miedo que había dominado su corazón se disolvió en un suspiro profundo, y por primera vez desde que la lluvia había caído, el león sintió algo parecido a la esperanza. Pero la escena no estaba completa sin la figura que había hecho posible ese milagro. A pocos metros, en el agua oscura, el cocodrilo permanecía inmóvil, su cuerpo enorme apenas visible entre la espuma. Sus ojos dorados, brillando bajo los relámpagos, observaban en silencio a las dos crías. No había hambre en ellos, no había cálculo de presa, solo un enigma insondable que parecía desafiar siglos de instinto. El cachorro de león levantó la mirada, y por un instante sus ojos se encontraron otra vez con los del coloso del río. Fue un intercambio breve, pero cargado de una intensidad indescriptible, una gratitud sin palabras, un reconocimiento entre mundos que jamás debieron encontrarse. Y como si ese pacto silencioso estuviera sellado, el cocodrilo se movió. Lentamente, casi ceremonioso, giró su cuerpo y se deslizó hacia la corriente, hundiéndose con la suavidad de una sombra que regresa a su elemento. El agua se cerró sobre él y lo borró de la escena, dejando tras de sí apenas unas ondas que se deshicieron al instante en la lluvia. En la orilla quedaron los dos cachorros, temblando bajo el aguacero, respirando juntos, sostenidos por un milagro que ni la tormenta pudo arrastrar. El depredador había elegido retirarse, no como un cazador frustrado, sino como un guardián enigmático que había cumplido un propósito desconocido y luego había desaparecido en las profundidades. Ese día, bajo el cielo desgarrado por truenos, la sabana fue testigo de lo imposible, que incluso en el corazón del depredador más temido podía habitar un instante de compasión. El rugido del río comenzaba a confundirse con otro sonido, grave y metálico, que crecía entre la cortina de lluvia. A lo lejos, las luces amarillentas de un camión patrulla se abrían paso entre la penumbra, avanzando con dificultad por el lodazal que la tormenta había dejado en los caminos. Cada giro de las ruedas levantaba agua y barro como un torbellino, pero los dos hombres en la cabina no reducían la velocidad. Eran rangers veteranos, curtidos por años de vigilancia en la sabana, y sabían que después de un diluvio así, las emergencias se multiplicaban. El motor se apagó a pocos metros de la orilla, y lo que vieron los dejó inmóviles bajo la lluvia. Dos diminutas figuras acurrucadas, empapadas hasta los huesos, temblaban juntas en el barro. Uno era un cachorro de león, reconocible por su pelaje dorado apelmazado contra el cuerpo. El otro, increíblemente, era un cachorro de leopardo, sus manchas negras destacando en la piel húmeda como un mosaico. Los hombres intercambiaron miradas incrédulas. Nunca antes habían presenciado algo semejante,
dos especies rivales, unidas por el miedo, buscando refugio una en la otra. Uno de los Rangers, Joseph, bajó primero, avanzando despacio, con las manos abiertas para no asustar a los pequeños. Su compañero, David, lo cubría con una manta gruesa bajo el aguacero. El león alzó la cabeza, sus ojos grandes y asustados brillaban bajo los relámpagos, como preguntándose si estos nuevos gigantes eran amenaza o salvación. El leopardo, más débil, apenas tuvo fuerzas para gemir. «Tranquilos, pequeños, tranquilos», susurró Joseph, aunque sabía que no entendían sus palabras. Su tono, cálido y firme, era un puente que trascendía el lenguaje. Con una delicadeza que contrastaba con sus manos endurecidas por el trabajo, tomó primero al leopardo, envolviéndolo en la manta para darle calor. David se inclinó y recogió al cachorro de león, que, en lugar de resistirse, se dejó cargar, como si comprendiera que aquella fuerza humana no venía a lastimarlo. La lluvia golpeaba fuerte sobre el metal del camión mientras colocaban a los dos cachorros en la cabina, sobre telas secas y un par de botellas de agua tibia improvisadas como bolsas de calor. El motor volvió a rugir, y la patrulla se adentró de nuevo en los caminos enlodados, dejando atrás el río embravecido y el recuerdo de la silueta que había desaparecido bajo sus aguas. En el interior, los cachorros apenas podían abrir los ojos, agotados, pero seguían acurrucados el uno contra el otro, como si el milagro que los había unido aún los protegiera. Los Rangers se miraron de nuevo, empapados, incrédulos, conscientes de que lo que habían presenciado era más que un rescate. Era la prueba viviente de que, incluso en medio de la tormenta más cruel, la naturaleza todavía podía escribir historias de compasión. El camión avanzaba hacia el santuario, donde manos expertas los esperarían con alimento, calor y cuidados. Afuera, el trueno estallaba una vez más, pero dentro de la cabina se respiraba una calma extraña, la certeza de que lo imposible acababa de ocurrir y que ahora quedaba protegerlo para que no se perdiera en el olvido. El santuario los recibió con el olor a heno seco y el murmullo constante de voces humanas que se movían con prisa y cuidado. En cuanto el camión se detuvo, un grupo de veterinarios y cuidadores salió bajo la lluvia, cargando linternas y mantas. Los dos cachorros, envueltos en telas húmedas y aún temblando, fueron trasladados a una sala cálida iluminada por lámparas amarillentas. Allí, el aire olía a desinfectante, leche tibia y esperanza. El leopardo fue el primero en recibir atención, su cuerpo estaba frío, sus uñas gastadas de aferrarse a la roca, y sus pequeñas costillas se marcaban al respirar. El cachorro de león no se apartaba, lanzaba gemidos roncos cada vez que intentaban separarlos. Así que, para sorpresa de todos, decidieron mantenerlos juntos durante la revisión. La mesa de metal se convirtió en un refugio compartido, mientras los doctores limpiaban al leopardo. El león estiraba su pata húmeda y la apoyaba sobre el lomo de su compañero, como un recordatorio de que no estaba solo. Las horas siguientes fueron un torbellino de cuidados, gotas de antibióticos, leche tibia con jeringa, toallas secas que envolvían sus cuerpos exhaustos. Y cuando por fin pudieron dormir, lo hicieron pegados uno contra el otro, respirando al mismo ritmo, como si la tormenta que los unió siguiera viva en sus corazones. Los días se transformaron en semanas, y el milagro de la orilla se convirtió en rutina diaria. Jugaron en el mismo corral, aprendiendo a correr en círculos sobre el césped mojado, torpes y descoordinados pero inseparables. A veces el león, más fuerte, derribaba sin querer al leopardo, que respondía con un zarpazo juguetón. Otras veces, era el pequeño manchado quien trepaba hábilmente a una rama baja y esperaba al león para saltarle encima en una emboscada de juegos. Los cuidadores observaban incrédulos. Dos especies condenadas por la naturaleza a ser rivales crecían como hermanos, compartiendo el mismo tazón de agua, la misma manta por las noches, el mismo lenguaje inventado de ronroneos, gruñidos suaves y roces de hocico. Nadie podía mirarlo sin sentir que presenciaba algo que desafiaba toda lógica biológica, el instinto sustituido por el afecto, la competencia reemplazada por complicidad. El león crecía con un porte cada vez más firme, la melena insinuándose en mechones húmedos, mientras el leopardo afinaba sus movimientos felinos,
elástico y silencioso como una sombra. Pero lo que más sorprendía no era su evolución física, sino el lazo invisible que los mantenía unidos. Donde iba uno, el otro lo seguía. Si el león dormía bajo el sol, el leopardo lo usaba de almohada. Si el leopardo trepaba una cerca, el león esperaba abajo, vigilante, como un hermano mayor. La historia se filtró más allá de las paredes del refugio. Visitantes, periodistas y científicos llegaban atraídos por el relato del cocodrilo que había elegido salvar, y de los 2 cachorros que habían elegido amarse. Las fotos y videos mostraban a un león y a un leopardo compartiendo juegos y siestas, derribando siglos de rivalidad genética con la simple fuerza de la convivencia. En cada mirada curiosa, en cada zarpazo juguetón, en cada ronquido compartido al caer la tarde, había un mensaje claro: lo imposible también tiene derecho a existir. Esa hermandad nacida de una tormenta se convirtió en símbolo de algo mucho mayor que la supervivencia. Era la prueba viviente de que, incluso en la naturaleza más feroz, hay espacio para la compasión, la amistad y la esperanza. La tormenta que casi los destruye terminó convirtiéndose en la cuna de un milagro. Bajo el rugido del río, en medio de relámpagos que partían el cielo y del barro que amenazaba con tragarse la vida, un cocodrilo eligió salvar en lugar de devorar, y 2 cachorros destinados a ser enemigos eligieron ser hermanos. Esa decisión, inexplicable para la lógica dura de la naturaleza, reveló algo que solemos olvidar: que la compasión es una fuerza tan real y poderosa como el instinto de supervivencia. Los científicos podrán intentar explicarlo con teorías de comportamiento, hablar de confusión de estímulos, de rarezas estadísticas o de anomalías evolutivas. Pero la verdad es que, más allá de las explicaciones, lo que importa es lo que sentimos al escuchar esta historia. Nos recuerda que ni la ferocidad del agua ni el filo de los colmillos son absolutos, que incluso en la cadena más cruel de la vida hay grietas por donde se cuela la misericordia. Los 2 cachorros, un león y un leopardo, crecieron juntos como prueba viviente de que las barreras que creemos inquebrantables, las de especie, de instinto, de naturaleza, pueden ceder ante algo más profundo. No es casualidad que su historia conmoviera a los rangers que los rescataron, ni que se extendiera como un rayo por todas partes, porque en ella vemos reflejado lo mejor de lo que también somos capaces. Si un cocodrilo, rey ancestral de la ferocidad del río, puede contener su hambre para salvar, si un león y un leopardo, nacidos para enfrentarse, pueden dormir acurrucados como hermanos, entonces, ¿qué excusa nos queda a nosotros, los humanos, para no elegir la compasión por encima del miedo, la ayuda por encima del egoísmo, el cuidado por encima del daño? La sabana nos regaló esta parábola con la lluvia como testigo. Una lección escrita en agua, barro y relámpagos, que la misericordia no es debilidad, sino la fuerza más grande de todas. Y cada vez que el viento silba entre los árboles o que el trueno ruge en la distancia, quienes recuerden esta historia sabrán que no fue solo un milagro pasajero, sino una verdad eterna: lo imposible puede hacerse real, y la compasión siempre será más fuerte que la tormenta.